Good morning. We greet each other. Good morning. Kablaawan tayo pa, ilagiti kakabsat tayo, ang buy-buya iti Facebook mas tayo. Taylaang sakbay tayo mangrugin kat ada nag-PM ako anong oras ti misang mangrugin ma'am. Hello, Ma'am Mildred Peralta, di Manila. Medyo nasakit pisa ka nga tumakter na napaliko ko di kalman. O mo namin matatisaka, di na mo makita ti pagnaan. So tugawak ko mga sermong kunat anong kababain sa amat. Ano usanan na. May kayo dumanon dito yun, nagkomunyon kayo. Pero ala, obligasyon para kinapo Diyos, para parang umimbag to numalpas misa. Dalan ti pagtutungtungan tayo tatangal daw, dalan nga pagnaan. Dalangag ko nga istorya, hindi ka noon una na uray magtanta di pinuso ko nga padak kada sutil. Ang hindi una na nakarong ano lagta. Ito kas lang ko mano agtugtugaw agdalya agdalya sa nga mapaniti nayaw awan di na amo no pagturungan DJ susurutan nga dalaga agtutugaw nga lakay nga agpakpakan iti baka na di igid ti dalan. Kasi di una na kati habang nga sementado ti dalan kat di igid na tambak pagpakanan ti baka. Kat kung nakano DJ travel tata, naimbag na bigat mo, ang kastamot, baro, kung nakano. Data, damaga man, kuwan kung nakano mo, dilakay. Dinokat, di papanan na dahito yung adalan tata, kung nakano, nidyak sa lunsod. At kung nakano mo, kasi mong bat dahito lakay, jak up mo baro, tasipod kinaubing ko, kat di mo pa'y piman pano, dahito yung adalan dito, hindi tayo na mo pailaan, jak mo papanan na, kung nana. So nga pinuso ko titang tao diyon mo na. Imakadakas gayam, mapandagayam danunan di balasang din yung nagdamagan, agabalayan na ito magkayam. Piniluso ko na di abalayan na. Ang dapay iti istorya dapay, at nakano ti agdamag, nakamo, pastor sa, dahito yung pastor sa ay, kapsa, dinukad ti dalan nga mapanjay kiyo, wala na kanito. Ay, diretsong dito, isang kanto na pagpadayhaam dita, agpakan nigid kanto ta, diretsong tulantak, wala na kanito. Ay, kasta, thank you, surutan na, wala na kanito. Apay, isurok ti dalan nga mapanjay langit kang ka, wala na kanito. Pastor, kung nakano, itipulyoso ko nga nagdamagan na, ay, kaya, di ka pa'y amuti dalan nga mapanjay kiyo, tanto lakang mapanjay langitan mo na. So, oray tanta, doon pinuso po. Di ba? So, dalan, ti pagtutungtungan tayo nagpatag ti dalan. Di ba? Nakapagpatag ti dalan ka na tayo. Padasan nyo today, ag-travel kayo, mamayaw, awang kayo, ag-sakit ti ulo ha. And yun, una dinokat ti mapanjay kastoy ay diretsong dito agkan nigid kanto diretsong tumanan sa kanto agpakannawan adan tumakitam nga mangga diretsong agkan nigid kanto adan tumakitam nga aso diretsong to ijayton nung arod ngay nag-clearing data pinukan da jay mangga kuno inayaban da jay aso nga mapandiguson kuno mapammangan di awanan nayaw awan kan awan ti mangga nga pagkita among kada asaw uno din di asok lima sa di bangin na kalsada, di na yung awan tayo. Tidalan nga, bagbagan niya ako, Jesus ka na tayo, tidalan nga agturong kan kuwana. Tidalan nga agturong iti ama. Taiso tidalan, tipudno, kan tibiyag. Di ti bagbagana ka na tayo, sumadalan, ti pagsasaritaan tayo. Kat no pang panunutan tayo kakabsat, kasano tayo nga rod nga magnakan Kristo, kasano tayo nga rod nga makagtang iti ama. Anak ti dalan nga ibagbaga ni Kristo kada tayo. Itinaldawal daw panagbiag tayo kagastoy. Iti panagbiag tayo kung naman personal nga panagbiag tayo. Ti kayat tayo agbalin nga nanamay ti panagbiag tayo. That is our goal. Kati bagbaga ni Kristo mo dito, makagtang tayo iti ama iti agdanayon abiyag.
Namin tayo lang iti personal na panagbiag tayo. Di kayat tayo, at daan tayo itinanam ay apanagbiag. Han tayo kayat ti agrigat. Kung kasano nga rin ti dalanan tayo kung numakapan tayo, iti tabiyag nga nanam ay nga kayat tayo. Kasano? Ay ka tagtugtugawa nga kanayon di balay, urayon nga lumabas ni agpatayat huweteng, tagtayaak, mga bakak tubungak na ngakton. Hindi ka diti kayat tayo. Istat, ang diti dalan nga kayat tayo nga surutan. Wala diti, agmamarites tayo na ta. Kasdyan. Kasi diti, tagabadok nga vlogger. Nagiging LLM na ko. Di ba? Buyahan yun to, kung may bagay madi, SPG, di bagbagan na. Pero ang tatidala, dito bumaknangak kung kuna na sa dyan. Kaya kasano tayo nga makagtag-itibiyag nga nanamay. Kat adadta iti panagananos, adadta ti dalan ti panagtrabaho nga nasayaan, adadta ti dalan ti panagbannog, tapno mapaadda dagiti kasapulan, tapno makaurnong iti kwarta nga pag namayan. Diba? Dagiti ti dalan. O kadagiti estudyante, alagat ti estudyante da kayo, ti goal you is makaredwar at balin nga professional someday. Siga, ako seminarista. Barang-barang at igol mo kung makapagpadi. Kasano nga rin tipdahanan nga makapagpadi, makapagabugado, makapagdoktor. Ikaw, bebe, ang nag-review dyan kaabay ko, tagsakarak to. Siyan. Na kayo. Dito, ori dyan naka-review, na naka-review dyan kaabay ko, kadahaw. Nasigla lang, dito yung mata, timelescope lang, di ako makapasaak. Kung kunayo siguro, cellphone mo, tiyo-kubrahan nyo ng araw. MML mo. May makapagbasa kay nga haan. Pero kakabsat ko ng Kristo, itidalan nga, turong iti ama kasano. Itidalan nga, turong kan Kristo, kan ni Apo Diyos, itibiyag nga nanayon kasano. Napintas tidalan nga, turong iti ama. Taday dalan ti ayat. Ayat. Dalan ti napintas sa panakilangan-langan kadag iti kakabsat. Dalan ti panagtulnog ti bilin na. Nung kang runaan ti amin, dalan ti ayat. Nung ti makadakas no daduma, haan nga din ti daldalanan tayo. Dati ko na ayatan nyo ti padayo nga tao, kung haan tayo mga daldalanan, di dalan ti ayat. Nung ti daldalanan tayo daduma, dalan ti kinatangsit, dalan ti kinaagong, dalan iti, dakos apan panunod, dakos apan pangyarigan, nagiging mo ti daldalanan tayo. Nagsimple ti dalan nga mapan iti Diyos. Dalan ti kinamanagayat, dalan ti kinatulnog, dalan ti panagbalin nga nasayaan nga tao. Dili ti bagbagan ang kagrunahan amin ti ayat, dalan ti ayat. Masapul nga ayat ti patnagna tayo, dalanan tayo ti panagayat iti pada nga tao, kadagiti dakos, kadagiti naimbag. Dito ti masapul nga dalyasadan tayo. Haan nga diti dalan nga panag-15 dalan nga panaggiginuya. Diba? Kasjay, haan nga kasjay ti dalanon tayo. Nung dalan nga tapno ti ayat ti kinapudno. Tati ko na ni Kristo siya ti dalan, ti pudno nga dalan, ken ti dalan nga agturong itibiyag. Medyo ti bagbaga ni Kristo ka. That is the challenge for this Sunday ka tayo. Kasano tayo nga ron na itinay tangadalan na ibagbaga ni Kristo ka tayo. Amo tayo amin deta, kanayon nga may bagbaga ka tayo. But this is just again another reminder. No kaya tayo nga makagtag iti balay ti Ama, nga imunan nga napanan ni Kristo nga Pangulo tayo, isimbaan. Kung masapul nga dalanan tayo ni dinalan na nga uray kita nyo kat uray kasanot pinangikuskus bilda kingkwana inayayat na nagiti tao. Tidalan na nga nagturong iti krus. Ano nga, saplit, koktar, tokpra, uyaw, panakapababain. And even during his time of ministry, ano nagiti namati kingkwana, nung adumot na nagiti kontrabida kingkwana. O kasano kumamot nga isugot Kristo, kat anak ti karpintero, anak lang ang tagibalay. Di ba? Pati background niya, pati background, personal life ni Kristo, kat tinira na.
Di ba? Kat kasi adumot ti kasi ti panagbiag tayo matattao. Patpatsyung maday ta. Oho, dumadla amin ti sawsawan ng maday ta. Di ba? Kasi ngam tapno makagtang tayo iti Ama, we need to follow the examples of Christ. We need to follow the examples of Christ by journeying in the journey of love. Ayat ti pada nga tao, ayat ti bagi, kan ayat ken ni Apo Dios. Dahil ti dahalan nga agturong iti Ama. Kaya di pa nagbiag tayo pa'y ulitot kakabsat, no kayat tayo ti addaan iti napintas a panagbiag, ti personal na panagbiag. Kitaan nyo kat, no ammo tayo iti agayat, iti pada nga tao, awan iti adumamang gurgura kada tayo. Awan iti adumot nga kagurgura tayo. Iti agbibiyag tayo, dalanan tayo ti danan ti ayat, iti bumangon tayo ti bigat nga nakapinpintas lang ti bigbigat tayo, agay-ayat tayo. Oray pa yung agchichismis lang iti karubang, no among ti agay-ayat, hamudang-danggan ti chismis, gam agubra ka lang ta. Oray pa yung lumabas niti chismosa nga tao ta sangwanam. Nagiti tao mang perperdikan ka, nagiti tao mang apal kan ka, lumabas na ta sangwanam, no agdaldalyasat ka ti dalan ti ayat, kaslaawan lang. Tanap no ti ayat ti kaunggan ti puso. Ngam no dete na awan iti ayat no kagudwalaan ti ayat nga dati kaunggan ti puso tayo ay kaiinal daw ang nakamirduot tayo, nakamisuot tayo ang kanayo. Naglalo no makikita mo dagiti kagurgurang golo agburot ti darang pag dito ti burot na ni ko na dangarod ko adang ko sharing daga dete pastor ini pastor sa tinatanggagat ini Biyernes. May dati umis-ison tayo gatang or dati gurgurangan da tayo kunana. Ta iso dati ang sakit ti puso na da tayo haan. Dati mang gurgura ka da tayo, iso dati ang high blood da tayo haan. Kasi awang bibibiyang to di pa ng gurgura da ka da tayo. Kung kumamag sursuruan dati agayat kunana, sursuruan da tayo nga ayatan, sursuruan ti mamakawan, lipatan ti gurang-gura, ay kung baka bumaba di BP haang nga maatake. Nga da. Kaagpay sumo da tuma. Di ba? Kasi dito nalabos nga gura. Nakikita nyo, nagpuntot kayo. Nagpis-pis kayo nga nagsakit ni tengad. I mean, no, dati nakaro magura. Dito mga pakaalaan ti high blood. So, manapinpintas ka kapsat, ulit, tidalan nga ibagbaga ni Kristo, dalan ti ayat, dalan ti kinabudno ang turong iti biyag, biyag nga ipaay ti Ama kada tayo. Amen.